Baik, kita mulakan hari ini pelajaran hadis. Tajuk dia Babul Li'ani. Babul Li'ani, bab li'an. Bab li'an. Li'an ni maknanya, ya. Kita buat pengertian dulu. Apa pengertian li'an? Baik, catatkan dulu ya. Li'an ialah saling melaknat, maksudnya suami yang menuduh istrinya berzina tetapi tidak dapat menghadirkan empat orang saksi mata. Empat orang saksi mata. Dan suami tetap teguh atas tuduhannya itu. Oleh kerana penyelesaiannya itu adalah dengan suami bersumpah 4 kali dan pada pernyataan kelima kalinya menyatakan bahawa apabila ia berdusta dalam tuduhannya atau tidak benar tuduhannya, maka ia sanggup untuk menerima laknat Allah dan istrinya pun bersumpah empat kali untuk menolak tuduhan suaminya itu. Dan kelima kalinya ia menyatakan
bahawa kalau tuduhan suaminya itu benar, maka ia sanggup untuk menerima laknat Allah. Nokta. Kemudian diceraikan untuk selama-lamanya. Itu pengertian daripada pelajaran li'an. Ini, itu maksud atau pengertian daripada tajuk al-li'an. Itu saling melaknat. Baik. Minta seorang baca. Silakan. Saya baca, Ustaz. Sila. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis 1127 dari Ibnu Umar, ia berkata, si Anu telah bertanya, yaitu ia berkata, ya Rasulullah, bagaimana fikiran Paduka Tuhan jika seseorang dari kami dapat isteri atas satu kejahatan, bagaimana ia harus berbuat? Jika ia ceritakan, nescaya ia ceritakan satu urusan besar, dan jika ia diam, nescaya ia diam dari satu urusan besar. Seperti itu, maka ia tidak jawab kepadanya, tetapi sesudah itu ia datang kepadanya lalu berkata, sesungguhnya perkara yang saya pernah tanya kepada Paduka Tuhan itu perkara yang telah mengenai saya. Lalu Allah turunkan ayat-ayat 6 dan 9 An-Nur. Lantas Rasulullah SAW bacakan dia kepadanya dan nasihati dia dan ingatkan dia dan kabarkan dia bahawa azab dunia lebih ringan daripada azab akhirat. Ia berkata, tidak, demi Tuhan yang mengutus Paduka Tuhan dengan membawa kebenaran, saya tidak berdusta terhadapnya. Kemudian ia panggil dia, lalu nasihati dia. Demikian juga ia berkata, tidak, demi Tuhan, saya mengutus Paduka Tuhan dengan membawa kebenaran, sesungguhnya ia berdusta. Maka ia minta mengenai perintah laki-laki itu bersumpah, dan ia pun bersumpah 4 kali dengan nama Allah. Kemudian ia iringi perintahnya terhadap perempuan itu. Kemudian ia pisahkan antara keduanya. Dirayakan ia oleh Muslim. Panjang, Ustaz. Panjang. Baik, catatkan dulu ya. Hadis 1127, hadis sah. Matan, suami yang menuduh istrinya berzina harus mula'anah
Harus apa Ustaz? Mula ana. Mula. Tulis je, mula ana. Ana. Bracket saling melaknat. Dan dipisahkan antara suami isteri. Bracket surah An-Nur ayat 6 sehingga ayat 9. Baik, ini hukum ya, hukum belum lagi. Hukum sebagai satu ketentuan. Baik, ini cerita suami isteri. Jadi, ya, si suami ini menuduh istrinya berzina. Contohnya, ya, si suami mendapati ada seorang lelaki berada bersamanya di dalam rumah. Lelaki bukan keluarga, ya. Jadi si suami dia menuduh yang istrinya itu sudah berzina dengan lelaki itu, ya. Maka ya, dia sendiri tidak punya saksi. Tapi dia tuduh, tapi dia tak punya saksi. Saksi mesti 4 orang. Saksi ini mesti saksi mata. Saksi mata mana 4 orang melihat isteri itu dengan matanya. Ya, dia berzina. Ya. Nah, itu mana saksi mata namanya. Ya. Tapi seandainya ya, dia betul-betul pun, walaupun betul-betul sekali, ya, dia nampak tapi dia seorang. Ya, tak ada saksi. Jadi, ya, seandainya ia mengadu kepada hakim, ya, maka hakim akan panggil dua orang ini atau suami isteri ini dan ya, sama ada nak diteruskan ataupun tidak. Kalau seandainya si suami tetap berpegang ya, bahawa ya, dia tuduh juga isterinya berzina, tapi sama ada ya, dia melihat atau tidak melihat, dan sebabnya dia tidak dapat mendatangkan 4 orang saksi. Ya. Pada masa itu, ya, acara dia ya, ialah dengan bersumpah. Bersumpah itu ya, berdasarkan dengan ayat Al-Quran. Pertama, dia bersumpah, ya, wallahi demi Allah sesungguhnya aku daripada orang-orang yang benar, kata si suami. Ya. Sampailah 3 kali, 4 kali, ya, sampai kepada 5 kali, kena kesumpah sampai 5 kali. Ya, yang 5 kali, ya, contohnya wallahi tallahi wa billahi. Ya, sesungguhnya aku sanggup dilaknat Allah sekiranya aku berdusta. Jadi si isteri pun ya, kena berbuat demikian kalau tidak menolak. Sebab menolak ni sama ada si isteri itu betul-betul buat ataupun tidak. Dia boleh menolak. Kalau dia menolak artinya dia bohong lah. Ya, bohong. Ya.
Sebab apa? Sebab suami tidak ada saksi. Jadi ya, hal ini ya, isteri juga boleh bohong contohnya. Contohnya isteri berbohong, ya, dia mengatakan bahawa ya, sesungguhnya aku adalah orang benar, dan dia tolak bahawasanya ya, atau sesungguhnya ya, suamiku adalah berdusta, sungguh berdusta. Ya. Kemudian bila yang kelima, ya, ada susunan hukum sumpah-sumpah itu yang kelima, ya, wallahi tallahi wa billahi, ya, sesungguhnya dia berdusta, dan ya, aku sanggup dilaknat atau dimurkai oleh Allah Ta'ala ya, seandainya ya aku berdusta. Jadi sumpah yang kelima itu sumpah minta sanggup Allah laknat dia atau Allah murkai dia. Itu yang kelima. Jadi kemudian si lelaki atau si suami sudah bersumpah 5 kali. Si perempuan juga sudah bersumpah dengan menolak tuduhan si suami sampai 5 kali sumpah. Yang kelima sanggup dilaknat Tuhan. Ya. Maka hakim pun ceraikan dia untuk selama-lamanya. Ini kalau kes macam ni, ya, suami isteri kes macam ni, nanti hakim akan ceraikan dia, pisahkan dia untuk selama-lamanya. Ya. Artinya tak boleh rujuk ya. Dia tak boleh rujuk lagi. Sebab dia dah saling kutuk mengutuk, laknat melaknat. Jadi tidak ada rujukan lagi. Itu kena faham tu. Ya. Dalam kes ini. Kes ini ialah suami menuduh isteri berzina. Sama ada nampak ataupun tak nampak. Ya. Dia tuduh. Tapi saksi tak ada. Saksi mata tak ada. Saksi mata mesti ada 4 orang saksi mata. Ini yang dikatakan ya mula'anah. Mana saling melaknat. Ya. Contoh si suami yang last kali lah. Dia mengatakan, demi Allah, jika saya berdusta dalam tuduhan saya, ya, maka saya sanggup menerima laknat Allah. Ya, itu maknanya kali yang kelima. Si suami akan cakap macam tu. Ya. Si isteri pula, ya, dia juga boleh menolak dengan kali yang kelima, demi Allah, kemurkaan Allah akan menimpa diri saya bila ternyata yang dituduh suami bila ya, yang dituduh suami saya itu benar. Maknanya kalau misalnya kata yang dituduh itu mana suami itu yang benar, ya aku sanggup dilaknat Tuhan. Jadi dia menolak. Dia menolak tuduhan itu. Itu lepas tu baru dipisahkan. Ini kes ni berat juga. Ya. Ada setengahnya hanya nampak dia seorang. Ada setengahnya hanya agak-agak ya. Ya. Maka jadilah hal yang demikian, iaitu saling melaknat. Ini tidak boleh diselesaikan berdua, tapi di sini ialah di depan hakim. Ya. Penyelesaian ini di depan hakim syar'i, bukan sendiri. Ya. Baik, kita teruskan lagi 1128. Lagi? Silakan. Lagi, Ajar Arti nak baca lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis 1128, dan daripadanya bahwasanya Rasulullah SAW telah berkata kepada 2 orang yang
bertuduh-tuduhan. Perhitungan kamu berdua terserah kepada Allah. Salah seorang daripada kamu berdusta, engkau tidak berhak lagi terhadapnya. Ia berkata, ya Rasulullah, sesungguhnya harta saya, sabdanya, jika engkau benar di dalam tuduhanmu terhadapnya, maka maharmu itu adalah untuk kehormatan yang engkau telah jadikan halal. Dan jika engkau berdosa terhadapnya, maka maharmu itu jadi lebih jauh daripadamu. Mustafakun alaih. Ya. Baik, catatkan ya, hadis 1128, hadis sah. Matan, dua orang yang bermu'alanah, yang bermula'anah, saling melaknat atau bertuduh-tuduhan ya. Itu disebut mula'anah. Daripada perkataan laknat ya, harus dipisahkan untuk selama-lamanya. Dan tidak dikembalikan maharnya. Hukum sebagai satu ketentuan. Baik, saya masuk mula. Jadi seorang suami yang telah melakukan mula'anah, saling tuduh-menuduh, melaknat dengan istrinya, maka ia tidak dapat menarik kembali maharnya yang diberikan kepada istrinya dahulu, baik tuduhan itu benar atau dusta. Ya, mahar ni ya, terkadang mahar ni mas kahwin ya. Terkadang dia punya jumlah besar ya. Bukan seperti mahar di tempat kita ya. Mahar di tempat lain ya, macam pada orang Arab contohnya ya, kadang mahar tu sebuah rumah, mas kahwinnya sebuah rumah. Sebab itu bila berlaku pertikaian macam ini ya, maka dia, si suami ini nak balik mas kahwin tu atau mahar itu. Jadi rumah itu dia nak balik, contoh ya, rumah itu dia nak balik. Hal ini tidak boleh ya, sebab ia sudah jadi mahar ya. Jadi tak boleh. Jadi sebab itu kata Rasul dalam hadis yang kita baca tadi ya, kata Rasul, jika engkau benar dalam tuduhan terhadapnya, engkau benar, maka mahar itulah yang telah menghalalkan kehormatan dia kepadamu. Mana mahar itu yang menjadikan kau halal dengan dia. Tapi sekiranya engkau berdusta, maka mahar itu lagi jauh daripadamu. Mana tak dapat langsung lah ya. Memang tak dapat pun. Lepas tu dipisahkan buat selama-lamanya ya. Itu kes ini ya, kes tuduh menuduh. Seandainya berlaku, ini dia punya hukum dia. Baik ya. 1129. Teruskan. Okey, 1129. Ajar arti sambung lagi boleh? Sambung lagi. Ajar arti tak ada Saya suara. baca. Sila. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadis 1129 dari Anas bahwasanya Nabi SAW bersabda, perhatikanlah dia, jika ia zahirkan anak putih rata rambutnya, maka ia itu bagi suaminya, dan dia zahirkan ia sebagai mencela matanya dan keriting rambutnya, maka iaitu bagi orang yang tuduh dia berzina dengannya. Muttafaqun alaihi. Ya. Baik, hadis 1129 catatkan hadis sah. Matan, anak yang lahir kerana tuduhan berzina harus diurus dengan baik oleh si suami atau orang yang dituduh. Terserah, dalam bracket, terserah pada ketentuan hakim. Bracket, tutup bracket. Hukum sebagai satu ketentuan. Dalam hal ini dinyatakan bahawa yang saling tuduh-menuduh ni suami isteri, si suami menuduh isteri itu curang contohnya, dan isteri itu pula ia mengandung. Jadi dituduh kononnya si isteri itu curang. Jadi hal ini pun akan mereka kena buat proses mana yang dikatakan tadi, iaitu di depan hakim dan saling bersumpah. Itu ya. Jadi baik, saya terangkan, apabila ternyata perempuan yang dituduh oleh suaminya berzina, dituduh oleh suaminya berzina dengan lelaki tertentu, melahirkan bayi yang ciri-cirinya seperti suaminya, maka berarti tuduhan suaminya itu dusta. Tetapi bila ternyata bayi yang dilahirkan itu seperti lelaki yang dituduh berzina dengan isterinya itu, maka berarti tuduhan suami itu benar. Jadi tuduhan suami dipandang benar apabila bayi yang dilahirkan itu isterinya dituduh berzina itu tidak sama ciri dan sifat-sifat suaminya sendiri. Tetapi hal anak ini yang dilahirkan ini bergantung pada hakim sebab dia sudah dipisahkan. Isteri dia tak mengaku. Kalau isteri mengaku lain. Ini isteri tidak mengaku. Hanya tuduhan saja. Jadi si anak yang dilahirkan ini terpulang kepada hukum hakim ini. Kalau seandainya anak ini perlu dijaga oleh suaminya, maka jagalah dengan baik. Kalau anak ini diperintahkan suruh dijaga oleh isterinya atau bekas isterinya, maka kena jaga dengan baik. Itu hal yang berlaku begini. Baik. Lagi hadis 1130. Sambung lagi. Ajar arti, sambung lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis 1130 dari Ibnu Abbas
bahwasanya Rasulullah SAW perintah seorang meletak tangannya di mulutnya ketika yang kelima dan bersabda bahwasanya iaitu yang mewajibkan. Diriwayatkan dia oleh Abu Daud dan Nasai dan rawi-rawinya orang-orang kepercayaan. Okey, 1130 catatkan hadis sah. Matan pada mula ana yang kelima diperintah seseorang meletakkan tangannya di mulut. Meletak tangannya di mulut suami yang menuduh itu. Sebagai tanda bahawa kalau dia berdusta dalam tuduhan itu, dia akan mendapat laknat. Hukum sebagai satu ketentuan. Baik, dalam ini masih lagi tentang sumpah tadi. Sumpah lanat tadi. Jadi suami isteri yang melakukan mula'anah, maka ketika mengucapkan penyataan kelima kalinya, masing-masing harus meletakkan jari-jari tangannya pada mulutnya sebagai tanda kesungguhan dalam melakukan mula'anah. Dan ucapan atau penyataan yang kelima kali pasti dikabulkan oleh Allah. Apa yang terjadi permintaannya untuk dilaknat Allah. Jadi dia memang sanggup dilaknat Allah kalau ditipu. Kalau dia berdusta kan dia sanggup. Jadi tangan tu suruh letak kat mulut. Ya. Kita letak mulut macam tu, ya, dengan ucapan laknat tadi. Itu nak menunjukkan ia akan cepat terkabul permintaannya. Dia nak minta laknat, kalau dia benar berdusta, maka cepatlah dapat laknat kepadanya. Ya, kalau dia benar, tak adalah kena laknat. Ya. Ini kalau berdusta salah seorangnya. Ya. Baik, ya, kita teruskan 1131. Sambung lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis 1131 dari Sahli bin Sa'ad tentang cerita dua orang yang bertuduh-tuduhan. Dia berkata, setelah selesai dua orang itu bertuduh-tuduhan, dia berkata, saya berdusta atasnya, ya Rasulullah. Jika tahan dia, lalu ia ceraikan dia 3 kali sebelum Rasulullah SAW suruh dia. Mustafakun alaihi. Ya. Baik. Catatkan ya, hadis 1131, hadis sah. Matan dia, setelah bermula'anah,
Setelah bermulaanah, maka suami isteri yang tuduh menuduh harus bercerai untuk selama-lamanya. Hukum sebagai satu ketentuan. Maknanya dalam hadis ini, ketika dua orang ini, dua suami isteri ini, dia dah saling kutuk mengutuk, lanat melaknat. Ya, sumpah tu lah. Ya, sumpah saling lanat melaknat. Maka lelaki itu berkata, saya berdusta kepadanya, wahai Rasulullah, sekiranya saya terus memperisterikan dia. Kata lelaki itu, kalau saya terus memperisterikan dia, artinya saya akan berdusta. Mana kemungkinan si suami ini benar-benar melihat suaminya, isterinya ya curang, dan tapi tak ada saksi. Ya. Jadi kata si suami ini, aku berdusta ya sekiranya aku terus memperisterikan dia. Jadi Rasul pun pisahkan dia ya, dengan talak 3 untuk selama-lamanya. Ya. Jadi ini dikatakan ya dikatakan sebagai apa? Talak bain. Ya. Talak bain. Jadi talak bain ini jatuhlah talak bain, maknanya isterinya ya, haram untuk kembali kepada isteri, kepada suaminya ya, haram kembali kepada isterinya buat selama-lamanya. Walaupun menyesal kemudian ya, tak boleh kembali lagi. Itu dia punya bahana tuduh menuduh. Ya. Kalau benar tak apalah. Khawatir kadang ya hanya tuduhan. Ya. Jadi bila hal hanya tuduhan, mungkin kemudian dia akan menyesal. Ya. Tapi menyesal ya maknanya laknat Allah tertimpa kat dia lah. Sebab dia berbohong. Ya. Yang menuduh ni bohong. Ya. Tapi tidak boleh kembali untuk selama-lamanya. Itu dia punya akibat ya daripada mulaan ini. Baik, 1132. Teruskan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis 1132 Ya. dari Ibu Abbas bahwasanya seorang laki-laki datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu bersabda, sesungguhnya isteri saya tidak menolak tangan sentuhan penyentuh. Sabdanya, ceraikan dia. Dia berkata, saya khawatir hati saya mengejar dia. Sabdanya, bersenang-senanglah dengannya. Diriwayatkan dia oleh Abu Daud dan Tirmizi dan Bazar, dan rawi-rawinya orang-orang kepercayaan, dan dikeluarkan oleh dia oleh Nasai dari lain jalan dari Ibnu Abbas dengan lafaz sabdanya, talaklah dia. Dia jawab, saya tidak bisa sabar berpisah dengannya. Sabdanya, tahanlah akan dia. Dah. Baik, catatkan dulu 1132 hadis sah. Matan menunjukkan bahawa
menuduh isteri berbuat jahat harus dengan tegas dan resmi. Nokta. Kalau tidak resmi, tidak dianggap sebagai tuduhan. Hukum sebagai satu ketentuan. Hukum sebagai satu ketentuan. Tengok hadis ni macam apa ni macam mana kita nak sebut, tak apa saya terangkan. Suami ni dia nampak ada lelaki itu dia pegang tangan isteri dia, kemudian tangan isteri dia tu tak ada nak menepisnya, tak ada menolaknya, tak menepis, ya. Jadi si suami ni si suami ni macam cemburulah sikit kan. Jadi dia mengadulah kat Rasul, ya. Mengadu kat Rasul, kata Rasul, ceraikanlah dia. Tak boleh Rasul, saya sayang dia. Kata suami dia, tak boleh Rasul, saya sayang dia. Rasul kata, ceraikanlah dia. Kata Rasul, jadi kata tak boleh Rasul, saya sayang dia. Saya tak boleh sabar dengan dia. Kata si suami suami ni, atau lelaki ni. Kata Rasul, kalau macam tu, tahanlah. Maknanya hal ini tidak boleh dijadikan sebagai tuduhan yang isteri dia berlaku curang. Hanya perkara kecil macam itu tidak boleh dijadikan sebagai satu tuduhan besar yang mengatakan yang isteri itu berzina, contoh, tak boleh. Jadi kata Rasul, kalau macam tu, engkau tahan je lah dia. Jadi artinya suruh isterinya, suami itu berlaku baik dengan isterinya. Itu Rasul punya cara mendidik lelaki ini. Okey, kita teruskan lagi. 1133. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis 1133 dari Ibnu Hurairah, bahwasanya ia mendengar Rasulullah SAW bersabda, ketika turun ayat 2 orang berlian, siapa-siapa perempuan memasukkan pada gaunnya siapa bukan dari mereka, maka ia tidak berharga sedikit pun pada pandangan Allah, dan tidak ia akan memasukkannya ke surganya. Dan siapa-siapa laki-laki tidak mengakui anaknya padahal ia percaya anak itu anaknya, nescaya Allah berlindung daripadanya dan akan membuat dia malu di hadapan manusia yang dahulu dan yang kebelakang. Dikeluarkan dia oleh Abu Daud dan Nasai dan Ibn Majah, dan disahkan dia oleh Ibnu Ibn. 1133. 1133 okey. Hadis sah. Matan, dilarang seseorang mengingkari anaknya sesudah ia mengetahui betul .
Hukum sebagai satu ketentuan. Baik ya, dalam hadis ini bermaksud seorang isteri dilarang memasukkan lelaki bukan keluarganya ke dalam rumahnya. Dan isteri yang memasukkan lelaki semacam itu tidak akan dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya. Begitu juga suami yang mengingkari anak yang lahir dari istrinya, maka Allah menjauhkan lelaki itu dari pelindungannya dan rahmat Allah. Dan Allah mengancam suami semacam itu akan mendapat malu di tengah masyarakatnya, baik semasa ia hidup maupun sesudah ia meninggal dunia. Ya. Bila dilahirkan anak itu, dia tak mengaku anak dia. Ya. Nah, aku tak kerinting, anakku kerinting, kata dia. Aku tak hitam, anakku hitam. Dia tak mengaku anak dia. Ya. Jadi, kalau terbukti yang itu anak dia, maka dia tak mengaku. Maka inilah akibatnya yang dikatakan dalam hadis ini. Allah jauhkan dari pelindungannya, dari rahmatnya, dan mengancam akan dimalukan dunia dan akhirat. Suami itu akan dimalukan dunia dan akhirat. Baik, ada kaitan lagi dengan bawah ni. 1133A. Baca lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis 1133A dari Umar, ia berkata, barang siapa mengakui anaknya walaupun sekelip mata, maka tidak ada hak ia menolaknya. Dikurangkan dia oleh Baihaqi dan iaitu Hasan Mauquf. Okey. 1134. 1134 dari Abi Hurairah, bahwasanya seorang laki-laki berkata, ya Rasulullah, sesungguhnya isteri saya melahirkan anak hitam. Sabdanya, adakah engkau mempunyai unta? Dia menjawab, ada. Sabdanya, apa warna-warnanya? Jawabnya, merah. Sabdanya, apakah padanya yang abu-abu? Ia jawab, ada. Sabdanya, dari mana yang demikian? Ia jawab, bisa jadi ditarik dia oleh keturunan. Sabdanya, maka bisa jadi anakmu itu ditarik dia oleh keturunan. Muttafaqun alaihi. Dan pada satu riwayat bagi Muslim, dan orang itu menyindir, hendak menolak anak itu, dan di lahir riwayat itu tersebut tidak diizinkan dia menolak anak itu. Baik ya, 133A samakan dengan 1133. Samakan dengan yang atas tadi. Jadi 1133 sama dengan 1133A. Samakan ya. Okey, yang ini lain. 1134. 1134 catatkan hadis sah. Matan dilarang menolak anak yang diragu-ragukan. Yang diragu-ragukan. Hukum sebagai satu ketentuan. Baik, yang akhir ni, dia dapat anak. Anak dia pula hitam. Sedangkan dia ni putih. Jadi, dia jumpa dengan Rasulullah. Dia tak tuduhlah suami tu buat jahat. Isteri buat jahat. Tapi,
Ya, dia pun pelik lah. Ya, dia ni putih tapi anak ni hitam. Ya. Nah, jadi dia tanya Rasul. Kata Rasul, kau ada unta tak? Ada. Apa warna? Ya, merah. Ada tak yang macam ya kelabu-kelabu sikit atau abu-abu macam tu lah. Ya. Ada tak? Ya, ada. Kenapa dia boleh lahir macam tu? Ya, kata dia, ini ditarik oleh keturunan. Ya. Macam tu lah. Engkau ni, ya, anak engkau ni juga ditarik keturunan mungkin. Ya, engkau punya silsilah yang atas-atas tu mungkin, ya, ada yang ya, keturunan hitam. Sebab itu ditarik oleh keturunan. Ya juga kadang ya dulu dia moyang dia dulu ya India contohnya lah hitam ya contohnya India. Jadi ya sampai kepada cucu atau cicit ya ada pula yang menarik keturunan macam dia warnanya yang lain macam moyang dia dulu. Pun ada macam tu. Kalau misal kata moyangnya Arab ada pula tertarik dengan ya tertarik dengan keturunan itu muka-muka Arab. Aku muka Melayu anak muka Arab ini lain ni contohlah kan. Ini dikatakan tertarik keturunan. Tapi zaman moden ni kalau kau tak yakin juga, tak percaya juga, ya boleh DNA. Ya, tengok darah. Sekarang zaman moden dulu main agak-agak macam tu lah. Ya, memang adanya tertarik keturunan tu memang betul ada. Ya, tetapi kalau nak lebih soheh lagi, tes darah lah. Ya, sama atau tidak ataupun ya DNA. Moden ni DNA lagilah jelas ya. Kalau tak percaya juga ya, jangan dijadikan sebab. Itu saja ya. Jangan pula tuduh bukan-bukan kita pula tengok tu si anak tu ya apa si Fulan tu kita pula jadi baruah pula menuduh ya. Si Fulan tu ya tengok anak dia ya anak Bangla lah muka Bangla lah dia kita pula jadi baruah pula dia okey kita pula yang